Pamiarsa, subak kadadosang sistem pangairan krama Bali sané sampun kaloktah ring jagaté tur patut kalestariang olih para panglantur bangsa mangdané nénten ical. Ring tengahing agengnyané alih fungsi lahan rauhé mangkin, pemerintah mangdané sumaken ring sajeroning penataan tata ruang RT/RW miwah RDTR mangda sayuakti wénten buktinyané. Subak inggih punika organisasi tradisional sané madué kawagedan ring sajeroning nglestariang pertanian miwah genah witning toya. Lianan punika, subak nénten wantah dados panglestari pertanian miwah witning toya, nanging pahan ngrajekang budaya Bali. Sakadi kauningin, sumber-sumber kesenian budaya witning saking kawéntenan subak. Indiké inucap majanten dados urip pariwisata Bali, punika taler subak sampun ngranjing warisan budaya dunia olih UNESCO. Anggota DPRD Gianyar I Madé Togog maosang, ring kawéntenan sistem pangairan subak puniki anggén pangupaya ring sajeroning mertenin genah witning toya ring Bali. Pamargi inucap patut karaksa becik olih para yowanané, mangda ring galah pungkuran subak nénten ical. Paiketan dané ngaptiang pemerintah sida nincapang panyarengan utamannyané ring sajeroning nglimbakang angkeran anggén subak. Generasi muda ini bagaimana melestarikan subak agar tidak punah, ya. Karena itu akan berdampak luar biasa terhadap kehidupan, baik terhadap alam, udah itu kepentingan manusia, pariwisata, dan lain sebagainya. Kita juga berharap bahwa subak ini mendapat perhatian yang besar di samping oleh subak sendiri, juga oleh masyarakat dan pemerintah, ya. Kalau ini yang kita lakukan dengan baik, dengan adanya keseimbangan pembiayaan dan termasuk anggaran subak ini, saya yakin Bali ini akan tetap bisa menjaga baik lingkungan maupun adat budaya, ya. Dané taler nguratiang indik agengnyané alih fungsi lahan sané dados pakibeh subak ring Bali. Manut dané, krama miwah pemerintah patut sumeken ring sajeroning nglaksanayang penataan ruang inggihan RT/RW miwah RDTR. Sampunang kantos samian lahan kauwah dados genah pariwisata. Andika, Bali TV.